Ya encabeza este día el alcalde María Isabel Clímaco un ocular inspection a cuatro mga proyecto infraestructura que presentamente te implementa na ciudad. Junto con el alcalde, el ingeniero de la ciudad Luis Vicente Despalo y OIC City Administrator Dr. Elmir Apolinario. Una anda cheque el alcalde na grandstand que presentamente bajo na rehabilitación. Quiere, según asegura el alcalde, que ta na Sport International Standards el componida del grandstand. Y aloca fondo de 187 millones de pesos el gobierno nacional para componer con el grandstand que ha destrozado después servir el lugar como un evacuation center durante el Zamboanga siege. Anda kita para inspection na con el grandstand, el rehabilitation process that is taking 276 calendar days in the amount of 187,065,353 and 12. We had some recommendations with the DPWH kasi part sa del Z3R program. Ya inspecciona también el alcalde con un proyecto de desagüe na Baliwasan Moret que por largo tiempo ya taase pero hindi pa taakaba hasta este mga tiempo. Y por causa kay talilang hantal el proyecto, tiene el Kenya aksidenta na lugar del otro día. Kaya aquella mira vosotros allá na UCCP Church, that is a congressional project in a national road. Pero por qué man talya kita el city engineer? Because we want to talk this over with the district engineer. Kay si mira vosotros, baraw lang el agua allá, estancaw el iglesia, iya quede affected mga church goers de allá. Tiyan kenya aksidenta. Ya inspecciona también al alcalde con el ongoing proyecto de camino na Calle Campaner. Ya cuestiona el alcalde con el rehabilitación ta hace ahora na camino por causa kay bien intacto pa según el camino. Mucho también del mga negosyo na lugar el ya afecta por causa kay hindi mas conveniente para anda pa allí el di ila mga customer. Igual el reclamo de este un dueño de salón, si Simon, que ya queda ya bien menos di su mga customer desde a principio bunka con el camino. Si mira vosotros, este va clase de camino que cementa el gobierno local, ta mira vosotros este is already, habla kita, dilapidated. I don't think this is dilapidated. En buenamente pase, porque manyabungka. No hay coordina kanaton, ikanaton ta culpa, and we take the responsibility only to find out that this is a congressional initiative. What can be done was an asphalt overlay. It will not cause a lot of, habla kita, harm. It will not cause a lot of difficult, in a sense, I'm saying harm na di aton mga commerce, no, na trabaho del mga vivientes. Kay mira vosotros cuánto bilog de mga negosyo ya queda aquí afectado. Ya hace claro el alcalde kay todo este tres maga mencionado proyecto taas el DPWH y hindi maga proyecto del gobierno lokal. Pero conforme está, el gobierno local según él ta confronta con el maga reclamo ta sale na maga gente sobre la implementación de este maga proyecto. El ocular inspection viene después sale desgustado el alcalde kay no hay coordina el DPWH na gobierno local acerca este maga proyecto. Según con el alcalde, obligación del DPWH para informa o coordina na gobierno local todo el mga proyecto que hay implementa aquí na ciudad, siendo el ciudad el beneficiario de este. Igual el proyecto de camino na Campaner, un city road según este, pero no hay habla ni nada del DPWH con el mga oficiales del gobierno local sobre el componida de este camino. Taabla ka naton el District Engineer Choli Roble, this is a congressional initiative, initiativo del representante del primer distrito. Cuando iyo representante del primer distrito, todo proyecto, pirmi kita antes de hacer, planning pa lang, ta-coordinate kita con el gobyerno lokal. And this is an example of the failure of the Department of Public Works and Highways District Engineer to inform, to coordinate before starting. Ya anda también inspecciona el alcalde con el riprap que llaman collapse na Villa Santa Maria por causa na avenida del pasado semana. Un proyecto este del gobierno local y según con el alcalde talya maele el atención del contractor del proyecto para man address con este. Mientras tanto, ya asegura también al alcalde que bajo na su administración hay chania maga de calidad riprap el ciudad. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.